It alderearste stikje lietsje gong oer de merke. Kwam ik samar, mar ik moast spylje op in merke. Hiene se my frege even op spylje op de merke en it alderearste stikje gong oer de merke. It is wol 20 jier lyn en ik spylje it noch geregeld sa. It is merke, feest fan it jier, dagen dy't wy net fersitte, sjonge en dûnsje en switte. Dat is eigenlik hiel tafallich kommen. Ik tink dat it mear in kwestje is dat ik my wat ferfeel en dat ik dan mar wat útfine moat. Myn hobby, no, ik moat myn hobby op neihâlde. Fierders is it net sa bot, ik ha froeger noait wat oan muzyk dien, dus sit ek net yn de famylje, sizze se. Samar in bytsje kommen. Dy skries op 'e hikke, ja. Ik sjoch dy skries dêr yn it lân sitten en it is deselde as foarich jier en ik ha der al wat in bân mei sa'n skries, hè. Ik ken se ûngefear allegearre. Dus krekt as minsken, ast yn de stêd wennest, dan kensto de minsken. Hè? En wy kenne de kij en de skriezen kenne wy ek en de ljippen dy kenne we ek. En hy siet der wer en no, ik, hy fertelde syn ferhaal. Ik sei, dat is moai, dat set ik yn in liet. Dêr wiest alwer. Ik hear dyn lûd. Jim sil dat pear opnij besykje foar in kear. Fol moed tegearre oer sa'n kostber briedsel gear. En as de rovers dan wer komme, giest der gisten gau op ôf. Dan pikst se yn 'e kop of kont, dan binne se dalik deabenaud. Do sitst dy warre as in woeste wylde kriger yn 'e striid. Dan hast allegear geweken naam, dan komt foar dy de tiid. Dus mei dyn pykje team oer de greide rinst sa proestich as in majesteit. Omdatst de kening fan 'e greide bist. Skries op 'e hikke.